Allinchamusaq kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis waliqchu manachu no waliqlla kashani qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis. Noqaypa sutiy Maggie. Kunan qhawarikusun kay k'acha grupo Los Kjarkas nisqata qankuna riqsinkichikña paykunata maymantachus tata hina eh hatun paykuna ari. Paykuna may ladumanpis rinku Boliviaq sutin ñawpaqman apanku. Chayman kusisqa noqa kani. Paykuna takirinqanku uj mosoq pachapaq nispa chayta uyarikusun. Chantapis kunan parlarisaq castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy vamos a ver al grupo Los Kjarkas. Ellos van a cantar por un mundo nuevo. En quechua sería Uj mosoq pachapaq. Eso vamos a ver hoy, que nos transmiten, qué es lo que sentimos con la canción. Y ustedes también muy bien saben quién es Los Kjarkas y aquellas personas que no sepan quiénes son Los Kjarkas son entre los máximos exponentes de Bolivia con el folclore que nos representan a nivel nacional e internacional, conocidos ya casi en todo el mundo. Por sus obras de arte, sería como decir, por sus creaciones, por su música, por todo lo que ellos han llevado durante este tiempo haciendo folclore. Sin más que decir, hay aquellas personas que quieren acotar de los Kjarkas, anécdotas, todo lo que ustedes se acuerden de los Kjarkas pueden comentar en la caja de comentarios. Eso es bueno. Vamos a ver el vídeo. Letra, música Gonzalo Hermosa, producción Kjarkas, dirección Lin Angulo. Violín, guitarra. Todo en esta vida tiene un fin que conseguir. Son designios que se tienen que cumplir. Ven, que debemos mejorar el mundo en que vamos a habitar. Vamos, nuestra vida empieza aquí y nos aguarda el porvenir. Juntos por la tierra buscaremos un lugar, el lugar donde formemos Alborada. nuestro hogar. Ven, que debemos mejorar el mundo en que vamos a habitar. Vamos, nuestra vida empieza aquí y nos aguarda el porvenir. El mundo ciego en que nos tocó vivir. Buscaremos una vida sin temor. Ven, que debemos mejorar el mundo en que vamos a habitar. Vamos, nuestra vida empieza aquí y Nos aguarda el porvenir. Ven que debemos mejorar el mundo en que vamos a habitar. Vamos, nuestra vida empieza aquí y nos aguarda el porvenir. Qué feliz soy mientras sonríes y me abrazas con amor. Lo siento, gente, me dejaba atrapar con la canción. Estaba disfrutando al máximo y no me di cuenta, estaba, vamos, avanzando la canción y no me di cuenta. La canción, lo que pude ver que había cantantes de los que son grandes, igual que los Kjarkas de Perú, está Pelo de Ambrosio, estaba Alborada, no sé si el otro es Antología, otro cantante, pero también habían varias violinistas que yo creo que son cantantes que yo no los conozco, no sé si ustedes conocen, podrían comentar en la caja de comentarios, así poder también saber la gente para que conozca quiénes han interpretado esta hermosa canción. Yo creo que han entendido perfectamente la letra. No necesito decir que tenemos que estar así y pensar en un mundo mejor, en un mañana mejor. Y para hacer un mañana mejor lo que tenemos que hacer es buscar los valores de nuestros ancestros, de nuestros antepasados, de todo lo que había antes y lo que era bueno y lo que era malo, eliminarlo y salir adelante con eso. Ya creo que es momento de que todos nos veamos con un solo ojo, no con varios ojos, como se dice, discriminar por ser de un pueblo, por comer diferente o por tener diferentes rasgos. Yo creo que ya no somos tan ignorantes como para seguir viviendo así. Lo único que puedo decir eso porque la canción lo expresa totalmente todo lo que uno desearía que hubiese en este mundo. No sé si ustedes piensan lo mismo, me gustaría que comenten en la caja de comentarios. Y esta canción lo hemos visto gracias al suscriptor Bruno, que siempre él parece que ya sabe mis gustos y siempre está trayendo canciones que a mí me hace llorar, porque yo ya soy consciente de qué es lo que se necesita en este mundo para estar bien. Ya soy consciente de que ya no somos variedad de razas, sino solamente una raza. También soy consciente de que hay un solo mundo, no hay varios mundos. Soy consciente de que todos sentimos y pensamos, sí sentimos de la misma forma, pensamos de diferente forma, dependiendo de la educación que hemos tenido. Pero creo que entre toda esa educación o entre todo ese razonamiento sabemos qué es lo bueno y qué es lo malo. Yo creo que no importa la religión, no importa que siempre sabemos eso. Entonces, evitemos de hacer lo malo y haremos más lo que es bueno para nosotros para seguir adelante. Noqa nini llaqtamasis mana k'alitun takiy runatachu riqsini, arí riqsini imaynachus chay hatuchis takiy runas kay hina kharkas chayta riqsini, riqsini Alborada nisunman, Palo de Ambrosio, chayman no sé chay uj antologías hina mana yuyarinichu, ichapis pantasani maniymanchu. Chantapis chay violinistas mana riqsinichu, wakin takiy runas chantapis chaykunatapis mana riqsinichu. Qamkuna riqsinkichis chayri qillqarimunkichisman nimankichisman chay grupo o chay takiy runa nispa. Noqa hap'iqakusun maypi. Chantapis nini kay takiy tukuy imata nimun. Imaynatachus munanku artistasninchispis tantakunanchis, imaynatachus paykuna tantakunku takinku sunqunchisman chayamunanpaq noqapaq sunquyman chamuwan. Umayman chamuwan. Chayraykus mana ni cortasharqanipis, uyarikusharqani, waqarikusharqani, t'ukurisharqani imarayku kay hina kanchis. Mayk'ajkama kay mundopi hina qhawakusun runas chhika millayta. Ujlla kanchis, kay pachapis ujlla, tukuy ima ujlla. Arí, ichapis kay uyasninchis waj hina, mikhusqanchispis waj hina. Pero chantapis nini, kay umanchispi t'ukunchisña astawanña kay tecnologiawan yachanchisña tukuy información. Mayk'ajkama hina ignorante hina tiyakusun. Yachanchisña ñawiriyta, yachanchisña qhelqayta, yachanchisña tukuy imata. Manaña joq'ara ni t'uruma kanchischu, manaña kay ñuqtunchis anchataña t'ukun. T'ukusqanchispi entonces manaña chejninakunachu tiyan ni piwanpis. Sino qanchis chejnikullasunpuni ni hayk'aq risunchu, ni ñawpaqman guerrasman yaykusun, tukuy ima waj ladospi yaykunkuña, pero noqanchis manaraj. Entonces umachakunanchis tiyan, t'ukurinanchis tiyan ñawpaqman rinapaq. Amaña sunsu hina tiyanachu, amaña ni piwanpis hap'inakunachu, amaña. Nini, ima religionpis kachun qampata, ma importanchu. Chay religionniykipi nin imachus cosa, imachus mana cosa, yachankiña. Tukuy religionpi tiyan chay. Entonces imaraykus noqanchis ruwanchis kay hina malta, mana cosatachu ruwanchis wakinkuna runas mana cosatachu ruwanku, chejnikuwanchis anchata. Imarayku kay hina umanchispi t'ukunchisña, ñawirinchisña tukuy informacionta, mayk'ajkama hina kasun, manaña hinachu kana tiyan. Sumaqta astawan min ñawpaqman rinapaq tantakunanchis tiyan. Imaynatachus kay artistanchis tantakunku, mana cuenta qokunkichis, cuenta qokuychis, amaña imaniykichis, amaña separakuychischu, amaña hiwarkasaychischu, amaña qonqakuychischu, amaña. Chaylla nimuykichisman qankuna imatachus piensakunkichis, imatachus kay umaykichispi t'ukunkichis, nimuychis chayta. Chanta noqa qhelqarisaj, qhelqamullasqaykichista. Kunan tukuchini uyariyta, imaraykuchus noqa uyarisharqani, mana cortasharqanichu takiy, sonqoyta grave waqarichin, ñawiytapis waqarichin. A ver, kunan ichas manaña, A ver, qhawarina. Y me abrazas con amor. Madre mía. A ver, vamos a ver, vamos a leer. Ahí pone la información antes que se vaya. Por un mundo nuevo, letra y música, Gonzalo Hermosa, producción, Carcas, dirección, música, Angulo, arreglos, dirección, orquesta, Iván Rodolfo Lazarte, violinista María Elena Pacheco, Hugo Arias, Judith Acevedo. Wow, lleva mi apellido y yo no la conozco. Marta Robies, sello, dice César Pacheco, cuerdas grabadas en Cantaca Estudios, Lima, Perú. Artistas invitados, Argentina, Aire, Argentina, Bruno Arias, Argentina, Argentina, Maxi Gil, Bolivia, Jonathan Hermosa, Ecuador, Widinson, Perú, Pelo de Ambrosio, Perú, Idilio Galindo, Antología, que dije, y Sixto Aybar Alborada. Wow. Son las violinistas no las conozco, pero al de Ecuador tampoco quisiera conocer. Voy a buscar su canal, ya me estoy trabando, su canal para Poder conocer su canción. A Pelo de Ambrosio ya le hemos traído cuando ha hecho un feat con Calamarca. Dilio Galindo, tampoco no sé quién es. Dilio Galindo, claro, de Antología. Sí, me acuerdo de la cara, del nombre, ¿no? Y Sixto Aybar, también Alborada, que también hemos visto una canción de Alborada. Yo creo que de Antología no hemos traído, de Pelo de Ambrosio, de él solo no hemos traído. Y yo creo que de todos esos cantantes vamos a traer, me voy a sacar una foto para no olvidarme quiénes son. Así voy a poder disfrutar de sus canciones, de ellos y ustedes también. Y yo creo que viendo el vídeo van a poder, estoy sacando la foto, por eso estoy tardando, gente, para que yo pueda disfrutar de sus canciones y ustedes también, porque como les decía, Antología es uno de los grupos grandes, Alborada también. Luego hay otros grupos también que voy a ir trayendo que cantan hermoso. Antología canta canciones de Aguatiñas, canta de Calamarca. Son hermosas las interpretaciones que ellos tienen. Lo importante es conocer, eso es lo importante. Hacer crecer más nuestra mente, abrir más y abrir nuestro corazón. Yo sé que hay gente mala, no digo que no. Hay gente que ya se ha perdido su norte, como se dice, con sus decisiones mismos. Ellos mismos se han perdido. Nadie, ningún destino está predestinado. Eso no se crean eso. El destino uno mismo hace. ¿Cómo hace con sus decisiones? Dios no va a querer tu destino que sea malo. Eso pónganselo en la cabeza. El que decide es uno mismo con sus decisiones, sus actos, sin medir las consecuencias. Eso es su destino. Lo que no podemos evitar, lo que está destinado puede ser un accidente, una muerte y un nacimiento. Y eso hasta el nacimiento hoy en día ya evitan, ¿no? Y ustedes ya lo saben cómo lo evitan. Y eso es un tema muy gordo y muy delicado de tocar también. Qankuna llaqtamas kay ñawiripuykichis, nerqani pichus takimurqanku noqa nini, ichapis pantasani nini, mana pantanichu. Ari ma riqsinichu wakinkunata, pero uchikaman uchika qhawarimus canalesninta apamus chay takiyunastapis riqsinaykichispaq qankunapis. Kay kamalla llaqtamas dar like, dislike, comentarichis, qillqarichis, sayk'uniña. Pero yachankichikña qankuna imatachus ruwayta kay YouTube, chantawan Instagrammanpis riychis. Gente, dar like, dislike, comenten, compartan. Ya me canso, como dije. Es lo mismo lo que dije en quechua. Pueden ir a Instagram y escribirme, pedir las canciones. No se olviden enviar el link. Hasta otro vídeo, gente.